Njira ya muhyo kugenda gusira abana Chintakana na kurwa mwana mukuru ase county ya Nyamira ni kanisa ya ELCK egenderete kusialire ira guchikogendera no murubiri yo munagutume muri kito fatikari Gisemba. Aiga nase kanisa ya Iyonga ELCK egotoka ime wodi ya Itibo ebunge ya North Mugirango abwo bagendereire gusegeta Chisemi anene asabana baria bakorwa chinga kitari kwenyara asoko genderera kubasomya bosa umuroberio oyo mugima nigo obaire gutangandwa no mwezi kobi bwe kanisa eyo aserieta Bernard Nyanyuki aboigo Bernard Okeri amonere Jasper Ageta ego chakira gokonya abana bachintakana either babwato mwiburi yomo gose batabwati bonsi egente ekanisa egokonya ige gokonya fees eko bakanira 45,000 ine fees yabagurira a mattress yabagurira marangeti yabagurira bitamba yabagurira sanduki abana bagende school araf kaba akurire form 4 nabo igo ekanisa igegendete gwakana enseme korokwa fees yatigera na intwe abakristo abagochansaiga twabogoria ensemo ya accommodation igonekera bakiri university kubwatekana no murubirio oyo bwokonya aborokiwa gwetera senchira yogosegeta Chisemi nigo oyo tenenedete enganiye asereta Philip Abiri abeire gakwene kyabuna abana baria babere bagukinira ekanisa korende batabwati omuibori oyomo gose babere nabwo babeire bagokonyeka no murubirio oyo ase kanisa yito yekeruteri ene project yere yabana Chintakana ne project ingare nande yarakorira mangana manene nonye nabana bande mbare basomire gwetere project ye babeire doctors yabuo mwarra babagusaba babe doctors abande babeire teachers because it's a project ya chagete chinga gichia kale liria kale tuarenge kobeke mechango tuachangira abana Chintakana ekaba egasi enkongu intubuna baraibechi kanisa tukarora buyana tigato chake a project yokora abana babere supported aborokiwa emerongo ibere noyomo nabo umuroberio yoiga ogendrete kobago kubasira anigo bono omorokio monene bwe skuru ya secondary ya Nyangoge azerieta Joseph Moriasi nigo airachinga kiecho na kubasegeta aborokiwa baiga kubeka omokiamono ase Chisemi ngeringa kongi bikokoro kongia soma Chisemi nkiri kwebeko motuchioka Chisemi ni gugu chibeka rai motwe no chibeka so motwe tari gutubore gitabu bosa asoko soma egitabu soma egitabu no Chisemi chigotoka tingana mangana yensa mange tingana mangana yoko binte bike dengererie bintu birengaki ebinene na korwase ensemo ya Baibori na barabwo mbare naya n'abatu ababekeire rango bamenya asinya sai na bamumanye unamarika macheno akale gotabe gitabu kime omwana one anchama nganane na ndo nyabeke igoti bunege tinti abana aba nabasabire murigererie simwarwa mumanyenga oyene kanisa ya basaponzira asengete yabarigereri mono guchime mokoro mukia ase school mutari korigereria ebintu biense muetange na mangana mange matawa yani ebintu ebinyugwa bigotindia byonsi pi mutigane nabyo igati ya borokiwa bwo banyorire obokonyo bwo na barabwo nigo bakwanire enkwana eye kwa majina naitwa Faith Bonariri Nyamongo nasoma katika shule ya Ekerubo. Nashukuru kanisa kwa sababu ya kutuwezesha kutulipia karo ya shule na tunaendelea kufanya bidii. My name is Josephine Kwamboko Ndieki. I school in Ekerubo Boarding Junior School. I would like to thank the church for sponsoring and offering us free education. I would like to be an oncologist, doctor of cancers. Kingo reporter getembe koroiga se kanisa ya Iyonga ELCK ejegotoka emeye wodi ya Itibo ebunge ya North Mugirango county ya Nyamira Jeff Atigad
Yesemba.